Mать очень переживает, ну, естественно, İbrahimin там anası вариантов нету. xahiş edir А ki ребенок David себя bəy чувствует как маленький ребенок. bu Вы tip говорите, uşaqlara дома aiddir bu. ребенок ведет себя, то есть взрослый человек, фактически 20-летний, или сколько ему там, 21 год, да? 23, 23 и дома yaşı он var. себя ведет как ребенок 3-5 Bax, лет. baxmayaraq ki onun 23 yaşı var, amma evdə Это özünü совершенно 3-5 yaşında uşaq естественное kimi aparır. следствие повреждения мозга, которое он получил когда-то, возможно, еще O nə vaxtsa в mərkəzi утробе sinir матери, sisteminin а может быть, zədələnməsi во ilə время bağlı родов, bir а может быть, travma сразу alıb после. və bu da onun Его nəticəsidir ki, мозг просто не созрел. То есть, onun поэтому beyin он hüceyrələri остался inkişaf ментально etməyib в və очень inkişafdan маленьком qaldığına возрасте, görə на də o уровне elə ребенка. həmən yaşda da qalıb. И, скажем так, вот, собственно, любые дети, которые приходят к нам на терапию, Bizə они gələn имеют müxtəlif такую uşaqlar var ki, особенность. terapiyaya gələn И, uşaqların böyük скажем так, чем əksəriyyətində bu младше belədir. ребенок, тем легче это все поправить. Məsələn, Потому uşaqların что, yaşı скажем, böyükdür, amma o uşaqlar baxmayaraq ki, deyək ki, məsələn 10 yaşı var, 9 yaşı var, amma onun hərəkətləri, davranışı məsələn 2-3 yaşındadır. Если, скажем, ребенок приходит в 4 года, а Məsələn, отставание у deyək ki, него на uşaq 2 года, то есть он 4 4-летний, но yaşında ведет себя gəlib, как amma o uşaq 2-летний, elə да, bil ki 2 yaşında bir то у uşaqdır. него еще есть много времени на то, чтобы после терапии он мог бы догнать свой возраст и, скажем, там, Bizim к artıq 6-7 vaxtımız var годам ki, выправиться. o 6-7 ay Если ərzində ребенок o приходит artıq в tez 10 bir лет, и zamanda у него gəlib o 4 отставание, yaşını скажем, haqlaya 6 bilir. лет, да, то есть, скажем, он ведет себя на 4 года или Amma даже на deyək ki, меньше, məsələn 6 yaşı var, özünü то 4 yaşında уже uşaq kimi закрыть вот aparır. это отставание гораздо сложнее. Aha, deməli vaxt keçdikcə, uşağın yaşı artdıqca, demək ki, bizim işimiz də çətinləşir. А когда приходит уже взрослый человек, 18+, Amma indi təsəvvür To, edin ki, bunun 18 то yaşdan это вообще yuxarı gəlib, проблема, потому bu что, artıq прикиньте, ciddi ему bir уже problemdir. 18-20, да, его ровесники уже начали семьи заводить, уже профессии получили, Onun да. belə deyim də, yaşıtları А он artıq еще ailə только на qururlar, уровне hər hansı 5 bir лет. peşəyə sahib olurlar, amma onun Такие, hələ də скажем так, дети yaşı у нас uşaq тоже yaşında qalıb. бывали и Belə olan бывают. halda artıq И problemlər, мы bax им burada тоже başlayır можем ciddi помогать, problemlər. но мы сразу предупреждаем родителей, что Biz kömək улучшение etməyə будет, но hazırıq, как бы, да, amma про норму biz мы никогда не говорим уже в этом случае. Ancaq Bu işi yəni var, evdə można. o Bu da uşaq yəni yalnız ən çox evdə edir üzr bunları, istəyirəm, yəni kənarda ən çox etmir. əsəbləşəndə özünü vurur. On udarit sам себе udarit. Özünü vurur uşaq. Это самоагрессия. Это А, называется demek ki bu самоагрессия. Такие дети özünə могут qarşı проявлять olan как самоагрессию, aqressiyadır. так и агрессию по отношению к другим. Просто нужно немножко больше ответственности. То есть нужно учитывать, Biraz что məsuliyyətli ребенок olmaq lazımdır, такого типа, находясь ehtiyatlı вот в olmaq незнакомой lazımdır. обстановке, он просто Məsələn, может onun испугаться, tanımadığı bir разволноваться и yerlərə вот начать çalışmayın onu что-нибудь такое aparasınız. делать. Yəni tanımadığı təzə bir yerdə o öz aqressiyasını daha aşırı dərəcədə göstərə bilər. Очень часто вот подобное проявление агрессии встречается у детей, которые принимают определенные лекарства. Aha, mən diqqətinizi bir məqama çatdırmaq istəyirəm ki, bu aqressiyasını aşırı dərəcədə göstərən uşaqların böyük əksəriyyəti çox vaxt dərmanlar, mütəmadi olaraq dərmanlar qəbul edən uşaqlardır. Мы призываем родителей внимательно относиться к тому, что что они дают детям. Valideynlər çox diqqətli olmalıdırlar dərmanlarla bağlı. Uşağa nə verirlər, hansı dərmanı verirlər, bu dərmanın əks göstərişi nədir? Çox diqqətli olmaq lazımdır, əziz valideynlər. Если врачи выписывают какие-то препараты, надо понимать, что долг родителей проверить все, что связано с этими лекарствами, с побочными эффектами. И учитывая то, что, как правило, это назначают несколько разных врачей, несколько разных специалистов, вот этот коктейль из лекарств, которые могут быть несовместимы, он может приносить вред. Да, поэтому мы снова и снова призываем родителей не стараться перевести ответственность за ребенка на кого-то, на других специалистов, Məsuliyyəti başqasının üzərinə atmayın uşaqla bağlı. Yəni həkim yazdı, mən də verdim dərmanı, uşağa nəsə oldu. Məsuliyyəti başqasının üzərinə atmayın. Вот мы об этом все время говорим. Və dərmanlardan sonra uşaqda kökəlmə baş verib. Да, это вызывает нарушение. Что значит начал поправляться? Это значит, nə что deməkdir? Kökəlib, dərmanlardan sonra kökəlib nə deməkdir?
организму нанесен вред, будем говорить прямо. Demək ki, o И artıq произошли, orqanizmə mənfi təsir нарушение göstərir. эндокринной гормональной системы, Demək ki, поэтому o ребенок hormonal начинает sisteminə много uşağın mənfi есть и təsir сильно göstərir. поправляться. Я хочу сказать Mən вот demək istəyirəm родителям ki, таких агрессивных детей, что в Bu первую очередь aqressiv uşaqların посмотрите, что ваш valideynlərinə demək ребенок istəyirəm ест. ki, Если вы не можете с этим ребенком зайти в магазин, потому что он кидается и сразу начинает есть прямо с витрины шоколад, Ага. спросите себя, почему он вообще знает, что такое шоколад? Почему он əgər вообще знает, deyirsiniz что bir такое mağazaya сахар? girirsinizsə, əgər uşaq o şokolatı birbaşa rəfdən götürüb yeyirsə, özünüzə bir sual verin. Uşaq niyə birbaşa şokolatın üstünə getdi? Şokolatı hardan tanıyır? Deməli, şokolatı ona siz tanıtdırmısınız. Yəni, valideynlər özlərində birinci o məsuliyyəti, cavabdehliyi birinci özlərində axtarmalıdırlar. У этих детей, как правило, практически у всех есть нарушение обмена веществ в той или Bu иной. uşaqların böyük Есть əksəriyyətində нарушение maddələr работы mübadiləsinin pozulması var. ЖКТ, и они очень чувствительны к различным таким продуктам, к Ve сахару, onlar- к белой муке, Aha, еще куча вот таких вот рафинированных undur, продуктов. Поэтому в первую şəkərdir, очередь, şokoladdır. Зачем вы им это Bu даете? Уберите uşaqların сахар, вы увидите, ребенок станет orqanizmi спокойнее. Наш ребенок 11 biraz da лет. hündürdən danışın zəhmət olmasa. Ему 11 лет. 11 yaşı var övladımızın. Он в последнее время совсем стал агрессивным. Son vaxtlar o çox Да, aqressivdir. последнее время, да. Aqressiv И olmağa он başlayıb. дома ничего не остается, он всех ломает, всех. Sındırır Мы evdə каждый hər месяц şeyi. покупаем диван, мы каждый месяц поменяем двери, вот таком у нас Qapını, состояние дома. pəncərəni, yəni uşaq sındırır. Да. Мы много врачей туда-сюда, ну все говорят, обещают, все хорошо, но ничего не получается. Biz də Лекарства, все. müraciət etmişik, müxtəlif yerlərə müraciət etmişik, amma heç Мы cür стараемся, что bir kömək может əldə быть edə будет bilmirik. к лучшему. Ага. Но у нас уже проблемы, уже у него 11 лет, 100 Artıq килограмм. çoxalıb. 100 килограмм. Мы не знаем, что дальше будет. Мы очень переживаем. Не знаем, что нам делать. В данный момент Bax biz мы nə edə bilərik, тоже, nə вот, нас eləyə пригласили bilərik? сюда. Мы тоже Ага. приехали, что уважаемый есть такой человек. У нас Aha. просьба, Valideynimizi zəhmət olmasa göstərin, tamaşaçılarımız görsünlər ki, valideyndir bu həqiqətən bura gələn что больше мне чем сказать, ничего. Ждем от вас помощь. sizdən Хорошо. kömək istəyirik. Вы знаете, я вам скажу Mən sizə bir şey demək общую istəyirəm. информацию, да? Aha, У ümumi нас sizə informasiya за vermək те годы, istəyirəm. что мы этим занимаемся, перебывало очень много таких детей. Aha, bizə çoxlu sayda И belə uşaqlar опять же, müraciət очень много, edirlər. собственно, все зависит от родителей. В каком возрасте у него началась эпилепсия? Aha. А, у него Aha, врожденная, да? anadan gəlmədi o. Epilepsiya mikrofonla Elçimən, mikrofonla. Aha. Такое бывает. Да, Вот, рожден. например, если вы посмотрите на doğulduğu побочные gündən. эффекты многих лекарств, которые прописываются этим детям, и вы увидите, что у них среди побочных эффектов, например, есть эпилепсия. То есть Ага. после нескольких лет приема очень вероятно то, что у ребенка начнется Bax, эпилепсия. bu tip aydınlaşdırmaq Вы lazımdır. завтра что-то назначите мне. вам Допустим. ничего не На- назначу. Mən, Допустим. mən на deyir примере sizə говорю, на примере. heç bir şeyi Назначьте. yazmayacağım. Я ни у кого не буду спрашивать, потому что я буду верить, мой врач мне это сказал. Özünüz deyin də, Мой özünüz deyin. лечебный Вы врач знаете, вот я мне вам так назначу. сказал. Я Mənim вам amma скажу, müalicə вы знаете, həkimim вот mənə есть bu такой вариант, есть dərmanları такие tövsiyə опции. edibsə, mən o Давайте dərmanlardan попробуем. istər-istəməz И мы istifadə будем пробовать etməliyəm. и смотреть. И вот если результат будет хороший, да, мы будем продолжать. Və Если результат müəyyən будет bir плохой, müddət то baxmaq мы это lazımdır. тут же Əgər o прекратим dərmanların müsbət nəticəsi Вот. varsa istifadə edirsə, müsbət Спасибо nəticəsi вам yoxsa большое. Это istifadə вы etmirsə. делаете. Amma mən sizə təşəkkürümü Это вы bildirirəm. делаете. Onu Вот siz поэтому- edirsiniz. Родители должны делать. Смотрел наш ребенок. Они И хотят- назначали что-нибудь там. Ну, да, он здесь рядом, здесь. Hal-hazırda Мы подойдем потом. hal-hazırda хорошо. buradadır Спасибо və большое. yaxınlaşacaqlar. Спасибо большое. Моя позиция такая, что родители отвечают за ребенка единолично. Все остальные могут только помогать. tərcim budur А ki, вся остальная valideynlər ответственность bir это на mənalı родителях. olaraq Вот uşaqlarına требование cavabdehdirlər. гарантии, попытка переложить на Uşaqların меня bütün ответственность həyatı за boyu своего onlara ребенка. cavabdehdirlər, А я onların не başına могу nə нести iş эту gəlirsə. ответственность. Это не мой ребенок, понимаете? Я могу вам подсказать, я могу Mən, помочь, bu я deyir могу mənim что-то övladım сделать, deyil. да? Mən deyir Но sizə yol отвечаете göstərə вы, и bilərəm. Вы смотрите, помогает, не помогает. Amma deyir, ən doğrusunu valideyn edə bilər. Mənim ona göstəriş etdiyim, istər dərman olsun, istər hansısa bir terapiya olsun. Siz valideyn bilirsiniz ki,